Poila sob ke salam janai di ase, aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh Aadhaar card te mobile number tu hoile kina link kurina ase, etu la opor te. Aro tate tu hoile Aadhaar tu hoile update ase na nai, kinika online te check kuribo koina kunba customer khan tu hoile hota baji kuri thaka karne etu video bana ase. Etu tu hoile bishi important ekta ase, kile koile Aadhaar tu validate ase na nai, etu la opor te bi sabo, aro mobile number tu hoile Aadhaar te kuntu wala link ase koina kunba customer khan tu confuse hua, mane nabuja khan bi thake. Etu karne Aadhaar te kuntu wala mobile number tu hoile link kurina ase, kunba tu hoile poila time te without mobile number, mobile number nadi kena Aadhaar khicha khan bi thake. Etu karne Aadhaar number tu hoile toh kuntu wala link kurina ase, nohoile mobile number tu hoile link nokurina bi thake. Etu karne notun link kuribole mon jai. Etu karne nohoile kunba tu hoile harai jaise etu mobile number tu hoile, etu karne notun link kuribo mon jai. Etu karne kuntu wala te link kurina ase, nohoile link kurina ase na nai, etu la opor te janibo mon jai. Eneka hota baji kuri thaka karne etu video bana ase. Etu karne kuntu wala mobile number link kurina ase, etu bi ama khan check kuribo paribo. Aro etu he nohoi kena Aadhaar tu hoile validate ase na nai, mane update ase na nai, etu khan sob tu detail ama khan sabo. Etu karne apni khan ke aji etu khobor loi ani di ase. Poila moikhan tu hoile Google te My Aadhaar koina type kurile bi tate eni pai jabo, nohoile Aadhaar ekla hoile bi type kuri dise koile tate pai jabo. To moi yate My Aadhaar koina type kuri ase, ena type kurina search kurise koile niche te Aadhaar koina pabo, nohoile My Aadhaar koina pabo. To etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile to pop up eneka show kuribo. To pop up to close kuri dibo. Etu pop up close kuri dia piche te tate option to bishi thakibo Aadhaar laga portal te. Hoile bi tate tu hoile Aadhaar service koina ekta option tu ama khan dikhibo pari ase. To Aadhaar service etu ke click kuri dibo. Aadhaar service ke click kuri dise koile tate bi option bishi thakibo, hoile bi Aadhaar linking status koina etu la niche te check Aadhaar validity koina ekta option tu ama khan dikhibo pari ase. To check Aadhaar validity etu ke click kuri dibo. Check Aadhaar validity ke click kuri dise koile to next page tu ena khulibo. Yate tu hoile enter Aadhaar number koina dikhibo pari ase. To Aadhaar number apni laga yate touch kuribo. To Aadhaar number touch kurina niche te captcha code box te thaka same to same niche te touch kuribo. Ena kurina proceed button ke click kuri dibo. To proceed button ke click kuri dise koile to eneka interface dikhai dibo. Unique Identification Authority of India koina eneka interface dikhai dibo. To niche te tick mark dikena ekta circle ase. To etu la niche te Aadhaar number, Aadhaar number tu hoile yate access kurina pabo. Existing ase, apni laga tu already ase. To aro niche te yate tu hoile apni laga Aadhaar tu female, male, etu maiki mota bi yate dikhai dibo, aro age group etu sob yate dikhai dibo. Apni la sal tu hoile kunba la 30 to 40, nohoile 40 to 50, nohoile 50 to 60 eneka te pabo. To kiman sal ase etu bi detail yate dikhai dibo. Aro koa nishina female, male bi dikhai dibo. Aro yate tu hoile tu apni laga detail, phone number etu tu hoile yate show kuribo. To phone number eki para registered kura nai, mane update kura nai koise koile tu yate none koina dikhai dibo. Phone number tu ase, harai jaile bi aro thakile bi phone number tu yate char number last four digit tu yate dikhai dibo. Etu karne yate phone number dikhai dise koile apni laga etia thuri thaka ase koile tu bhal, nohoile harai jaise, nohoile bia hoi jaise ena koise koile tu notun update kuribo paribo. Etu karne apni la phone number tu kuntu wala te link ase Aadhaar, etu bi yate check kuribo paribo. Aro etu nohoi kena apni la Aadhaar tu update ase koile tu eneka interface dikhai dibo. To eneka dikhaise koile tu apni laga Aadhaar tu etia tak update te ase. Etu sob yate dikhibo paribo aro janibo paribo. Main tu apni laga phone number tu hoile kuntu wala update ase, nohoile update ase na nai, nohoile phone number tu link ase na nai, etu khan sob tu yate detail show kuribo koina apni khan ke etu simple way te apni khan ke etu dikhai di ase. Kile koile kunba tu hoile kuntu wala phone number tu link kurina ase Aadhaar te, etu nabuja khan bi thake, etu najania khan karne banai dia ase etu tu. Etu karne kunba najania khan, mane etu phone number link kura tu kuntu wala ase number, etu nabuja khan karne etu video banai dia ase. Etu karne olop idea tu pai thakibo koina akha kuri ase. Aro etu la opor te apni khan ke koi dia ase ki phone number kuntu wala link ase, etu apni khan online te janibo paribo. Etu piche te link nai koile tu aro Aadhaar center te jai kena apni khan link kuribo pare. Aro already link ase koile tu utu number kuntu wala ase utu use kuribo paribo koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro Dana Correct channel ke kunba notun ase koile tu subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. aro apni khan ke update toh hodai loi ani di thakibo koina etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dise, bishi khushi paise. Etia karne imani. For more updates sai thakibi, dhanyabad de.